Mo leker telman kontan ki mo bizin partaz sa avek zot. Mo ti pe lir Matie sapit 3, verse 16, 17, ek apartir verse 13, li koz kouma Zezi ti al ver Zan Batis pou li et batize. Ek apre ki Zan Batis inn aret reziste Zezi, parski Zezi dir li koumsa ki li bizin et batize pou akonplir seki e zis. Verse 16, koumsa, letan Zan Batis fini batiz Zezi, li trouv lesiel ouver e li trouv Lesintespri desann sou form enn kolonb e li poz lor Zezi. E toutswit verse 17, dir koumsa ki, e li tann enn lavwa ki vinn disiel, pe dir, "Celui-ci est mon Fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection." Celui-ci la, li pe fer referans a Zezi. Die Leper pe deklare ki Zezi se so garson e li finn met an li tou so lafeksion. Kan mo pe lir sa, Lesintespri inn atir mo latansion lor kouma 16 e 17 li relie. Verse 16, Lesintespri desann lor Zezi e Leper dir, "Celui-ci est mon Fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection." Lesiel inn ouver, Die Leper inn avoy Lesintespri ki repoz lor Zezi. E kouma Lesintespri finn repoz lor Zezi, li dir, "Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection." Sak anfan de Die, sak personn ki ne de nouvo, kan li resevwar Zezi Kris dan so leker, li resevwar Lesintespri. E Sintespri ki Bondie donn nou, li reprezant tou lafeksion ki Die Leper ena pou nou. Donk, nou ena an nou Lesintespri, parski Labib dir nou vinn enn sel avek Die Leper, Die Lefis e Die Lesintespri. Latrinite, li vinn demer an nou, dan nou lespri. E Lesintespri ki avek nou lor later, nou tou konn so fonksion, li lor later. Zezi opre di Per dan lesiel, me Zezi li la atraver Lesintespri, se enn sel Die. Savedir, twa ki ena Lesintespri an twa, to selwi an ki Bondie finn met tou so lafeksion. Tou lafeksion ki to bizin, tou lamour, tou seki to kapav bizin dan lavi, Bondie finn depoz li an twa atraver Lesintespri, parski to enn anfan de Die. Donk, tu es la fille bien-aimée, le fils bien-aimé de Dieu an ki li finn met tou so lafeksion. To ena tou lafeksion de Die an twa. To ena lamour de Die an twa. Tou lamour ki to bizin, li deza an twa.